Ok, nos tei, sonan tur kau bai, kon ta? Felis nochi pa esnan aki na Hulanda i un felis meidia pa esnan aya na Kòrsou, òf tardi pa esnan aya na Kòrsou. Wèlkòm, bon bini serka nos riba plataforma Entrevista Ku. Danki ku bo ta sigui nos, danki ku bo ta honra nos ku bo konfiansa i mas ku klaru awe tambe nos ta ban presentá bo otro programa 21 shete. Nos tin Menke Roy awe komo invitado. Nos un por habri programa sin papia un pida riba esaki. Mas su tarde nos sa ke a sosode ayera. Palabranan di forsa pa famia Godett, forsa pa trabou pa Kòrsou, forsa na kada un amigu, na un i tur ku sin mas a stima i konosé e amigu loyal aki. Pasobra Sin mas, Almir Godett ta un persona loyal, realmente loyal na su amigunan. Esei ami por bisa bo pasobra mi ta un di nan. Pues, forsa na su na su muchanan, na su famianan. Laga mi lag'é teinanan, nos a traha un kompilashon di programanan, oh, no, un hende a drenta aki. Esei ta mas aki rato. Nos a traha un kompilashon di programanan. Kaminda nos tabata tin Almir huntu ku nos, anto mas ku klaro bo por wak esei riba nos wall ora bo tin kalke chèns si bo no a wak ainda. Anto si no bo ta hasi manera bo ta wak un par di biaha den dia. Nan mi yama bon bini na Menky Royer ku ta nos invitado di awe, no deskonosí riba nos plataforma. Meindert, kon ta ku bo? Próximo bo yentenan y bo Facebook videntenan nan te haga cos hoor. Sí, sigur. Menki, primero nos cuminsa. Di mi parte tambe mi kier a manda palabranan di condolencia y di forsa na famia Godett, tambe na Jacqueline mama di Almir, Leni su casá, su yunan, demas famianan. E locual cu a sosode ayer ta ta sumamente shocking. Pasobra altayera, ayera, mi tabata tin kontakto dirèkt ku e víktima einan. Nos a diskutí masha hopi mes tokante di polítika. E ta yama mi ku basta regularidat den su programanan di radio. E tabata ta un hòmber ku ta ta hopi pashoná ku e polítika, e mundu di polítika ku nan tabata bibando den e momentu ei. I e tabata tin un siguransa ku si kos bai bon elekshon, lo e por sigui paso di su tata ku su tionan den Parlamento di Kòrsou. Pero ya, lamentablemente su espektativanan a wòrdu kòrtá di un forma hopi brutal i kruel. I loke nos por hasi ta deseá e famia forsa i nos lo keda kòrd'é komo un bon amigu, un bon polítiko ku hopi aspirashon, pero lamentablemente e no a logra tur lokual ku e tabata aspirá pa ku polítika. Pas na su alma. Sigur sigur man ki mi sa en berdad ku bosnan dos tambe tin hopi kontakto Almir kontinuamente ta tin kontakto ku abo i abo ku e famia Godet mes tambe ta hendenan ku tin hopi kontakto ku otro. Man ki ban kuminsá ku nos preguntanan nos tin shete pregunta den 21 minüt pa nos hasi na bo Mas su klaru si bo hasi bon uso di e tempu, nos hendenan por te hasta kompensá bo bisa ku nan ta duna bo komo skor mas aki ratu na final kon a bai ke programa etsetera. Pero ban start. Nos no a bisa bo asina aki normal nos ta tuma preguntanan di oudiensia. Pero abo ta bai un poko mas pika pasobra bo ta haña dirèkt preguntanan di ami mes awe, pasobra di mes loke sosodé ayera nos no por a promové e programa aki manera nos ta hasi normal. Ayera nos a para tur programa, te men di ami a traha algun un pregunta pa bo. Mi ke ta mi ke ta honesto riba tur e e e esakinan pa bo sa kon evitá ku hende ta pensa ta kon e preguntanan a hasi bini anto no ta tin programa ayera. Pero esei tabata e rason. Menki, mi ke bai mesora ku bo riba lokual ke kabi pasa aworati, Gabinete Rhuggenaath a anunsiá Ya, medidanan a alargá e lei di emergensia. Bo pensamentu riba esaki? Wou, mi ta kere ku lokual ku e gobièrnu ta kontemplando ta pa nan para e elekshon. Ke men nan ta buskando un alibi pa nan bisa na dado momento ku mirando e situashon nan mester para e elekshon. Pasobra Si bo mira e kantidat di hendenan ku a wòrdu kontagiá e último dos, tres dianan aki, bo por papia di un un kontagio, komo ta bisa, signifikativo den e sentido ku bo ta mira sierto peligernan. Naturalmente kada un hende ku wòrdu kontagiá ta un di mas, pero si bo mir'é den liñanan kompará ku lokual nos ta tin aña pasá i i algun tempu pasá, awor aki práktikamente e e kontagionan ta hopi hopi abou. Ke men di, ojalá ku Hulanda tabata tin un rate di kontagio manera nos lo tabata tin awor. Lo tur kafé ku tur hotel lo ta abrí na Hulanda basta dia kaba. Bo komprendé? Pero semper prevení ta mihó ku kura, pero e manera ku gobièrnu a a a tresé dilanti e ta duna bo un un smak un tiki amargo. Bo komprendé? Manera hulandesnan ta bisa, tussen neus en lippen door bo por a sinti ku Rhuggenaath ta bezig ta kontemplá pa wak kiko nan por hasi pa ku elekshon di dia diesnuebe di mart. Anto mi ta kere ku nan ta purba na hasi el. Bo komprende? Pasobra estadísticamente òf òf tur tur investigashon i i nan ku bo ta mira ku a wòrdu hasi último simannan i lunanan den den kuadro di elekshon bo ta mira ku tantu partido man komo partido par práktikamente no ta no ta aparesé komo ganador den e kontienda aki. Mi ta kere personalmente, konsiderando e eksperensia ku mi tin den polítika i e añanan ku mi a partisipá den polítika, ku e dos organisashon polítikonan aki huntu nan lo no logra yega mas ku kuater òf sinku asiento. Ok. Próksimo pregunta, Menki. Kòrsou di nos tur, nos ta den un situashon kaminda kriminalidat ta asotando komunidat tur dia. Kuater aña largu e minister kontinuamente a bin Staten i bin bisa ku sifranan di kriminalidat ta baha. Mi ta te asta bisa un tiki harí pasobra mi no ta mira esaki reflehá bèk den komunidat. Kiko ta bosan posishon pa ku Ministerio di Hustisia si dado kaso den próksimo gobernashon bosan tin esaki? Ki bo ta bisa esaki nos ta drenta bai hasi pa logra baha kriminalidat na Kòrsou? Wak, un di e kosnan ku bo tin ku hasi sigur sigur ta bo tin ku bin ku un lei mas rígido pa posishon di arma, tantu arma di kandela komo armanan blanku. Pasobra ke bende ami ta pensa den direkshon di ku bo tin ku bini ku un lei ku na momento ku bo haña un hende ku arma bo tin ku dun'é kastigu. Ke men bo tin ku pone un kastigu mínimo p'e pa ora bo hañ'el ku arma. Pasobra e arma ta hinka nos den un situashon di emergensia. Pa como ne kimen di si bo ta mata un hende ku un arma, si pa matamentu bo ta haña dies aña, si bo usa un arma di kandela tin ku bira diesinku a binti. Pa como ne kimen ta asina bo tin ku hasiel. Kimen bo mester usa lokual ku hulandesnan ta bisa un afschrikkingsmethode pa hendenan para ku e asuntu di arma kinan. Pa como ne ku bo mira lokual ku a pasa ayera mes, pakiko dos hòmber no hala nan manga kamisa riba tira dos kònòpi riba otro, Kristu sa. E hòmber ta yega papia ku hòmber den ménos ku dos minuto ta saka su arma tira e mata. Kiba un kos asina, un kos absurdo. Bo komo nèt ora presentá mañan Josquet dulanti dje rèchter hulandes, bo ta tende e ta loko, e ta drogá, e ta kiko, e ta kiko, aki tres kuater aña ta foto. Ke koe ta? Ke koe ta? Kiba naturalmente, wak, tur hende, tur hende por haña nan enbolbí di un manera òf otro den den asuntu di krímen. Pero fe ora bo tin un arma ta nifiká bo ta polis, bo ta bewaker, bo ta nada. Bo komo fe ora bo tin un arma ta nifiká ku bo ta travesá un mundu ku no ta normal. Pasobra manera ku ora haña bo kuné mester kohe bo duru. Pasobra si bo no hasié, nan ta keda hasié. Tur tur disputa ku tin riba kaya awendia, pa chikitu òf grandi ke ta hende, nan ta saka arma. Anto gobièrnu no ta bini ku un lei pa para e asuntu di arma aki. Pasobra manera ku mi na na mi ta lesa poko tempu pasá na lugarnan den den Latinoamerika aki, tin kaminda ku nan ta sera henter un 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 dòrp ku militar listra tur hende ei den. Pa droga ku arma ku esei. Ta un kos ku masha fásil mes bo por hasi na Kòrsou. Bo komo bo ta ku un bario, bo ta ser'é ku dos tres shen polis tur hende ta drenta kas di nan ya arma den bo ta den a kaba. Ta masha simpel e koitá pero nan ta hasi nada. Pasobra e arma ta un forma di negoshi e ta tambe. Bo komo no solamente amo ta poseé arma, amo ta hür e arma tambe p'e nan tira atrako. Nan ta hasi tur e kos. Ora polis kue nan, polis ta kue un hòmber ku arma ta dos luna òf tres luna ta sinta den prizòn. Tabe ta sali bay cas, ta kier koe ta? Pa como lek ta bo mes como gobierno ta esun cu ta fomenta e tipo di cosnan. Ya. Danki. Nos proximo pregunta, aki mi ta bay cu bo riba economia. Nos ta den un un economische malaise, men ta bisa na Holandes, awor aki tur cos ta covid su falta, awor aki tur cos ta Hulanda tin cu cubri, seca nos aki na na recientemente Meneer Gradus a indica cu pa proximo lunanan Kòrsou lo keda risibí sosten di Hulanda pa ku entre otro pago di ámtenarnan. Kon abo ta kere ku Kòrsou por saka su mes ekonómikamente riba pia? Wak, e e e asuntu di koho akinan di di covid akinan e ta e ta e ta strangulá e ekonomia, bèrdat bèrdat, un tiki mas tantu pero no ta e asuntu ki tabata ta determinante pa e malesa ekonómiko. E malesa ekonómiko nos tene pa años kaba. I si bo mira lokual ku a pasa promé ku 2020 ya kaba nos a ta den un spiral di desenso pa ku henter nos konyuktura ekonómiko. Bo komprendé? Ke men di ku e e e Covid ku hasi su entrada ta chèri riba e bolo e ta. Bo komprendé? Pero Eigenlijk Hulanda mester yuda sin sin restrikshon. Bo komprendé? Pasobra si bo mira ku paisnan manera manera Gresia, Fransha, Spaña, Hulanda ta yuda nan sin ningun klase di restrikshon. Pakiko? Pasobra e tin interes ekonómiko den e paisnan ei. Bo komprendé? Mi ta kòrda un verhaal ku ta ta hasi su mes de ronde aña pasá mes ku ora ku nan a bisa Italia por ehèmpel ku nan no ta haña sèn, Italia a bisa nan bo keshi ku bo flornan ta drenta aki mas. Pero ya, nos un tin e konai pa, pa, pa bisa nan, bo komprende? Pero nos tin un gobierno lali lali ku Hulanda djis supla so, ya kaba nan ta na rudia kaba. Bo komprende? Ke men ku nada no ta pasa. Pero bo tin, den bo statuut, bo tin reglanan ku ta bisa bo ku ora un di e, e, e partenan den Reino ta tin difikultatnan asina aki ku Hulanda, ku Reino mester yuda. Den e kaso aki Reino ta Hulanda. Bo komprende? Pero e manera ku Hulanda ta hasié ta sistema di hende sinbergwensa. Bo komprende? E ta hasié manera di eksplotá hende, di sinofono. Ke men e no ta hasié a base di di igualdat manera e statut ta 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 preskribí. E ta hasié a base di opreshon. Ke men e ta oprimí bo, ta esei e ta hasi. Pasobra e ta bisa Spaña si sinofono, e ta bisa Italia sinofono, e ta bisa hende pretunan na Kòrsou sinofono. Bo komprende? Te sey ta hasi. Te benta un abusador bo ta. Te un otro palabra pa bo. Bo ne lokual ku Knops kende na e ta hasi ta gewoon abuso e ta kontra e pueblo. To nuende no ta denunsia nan tampoco. Ta p'esei nan ta keda hasié. So si bo laga un mucha chikitu dal bo wante ta dal bo skòp benta bo na dal momento si bo no par'é. Bo komprende? Esei kende nan ta mesun kos e ta. Bo ta mira kon leu nan ta bai den nan eksigensianan pa ku nan yuda bo. Pasobra ke men di ta ta un ko pakiko pasobra fo'i gobernador bia bou ta poko poko politiko bo tin no ta sirbi pa goberná e lugar simplemente nan no ta sirbi bo komprende ta hende nan mester bay piska òf wayu chikitu etsetera etsetera pero nan no ta sirbi pa e trabou nan ta pretende ku ne tòg no mi ta tende bo. Sí, coho ta riba mesa, sea nos ke of nos no ke, ta indicando cu coho lo keda proximamente pa shete aña. Con Ay, boso ese- nos tur ta mira esaki y con boso lo bay deal cune? Bueno, esei ta koe loko, pasobra na momento ku bini un gobièrnu nobo, bo mester habri otro negosiashon pa ku e asuntu di coho ei. Pasobra esei ta un. Na di dos lugar, no ta sigur ku Knops ta bini bèk. Bo ta sigur ku Knops ta bini bèk den un posibel gobièrnu na Hulanda despues di dia diesshete mart. Pasobra ke men tur eseinan ta kosnan ku ta ku ta ku ta un ròl. Anto bo no por eksigí nunka di un gobièrnu ku kuater aña largu ei por a hiba di un un koalishon un oposishon ku kuater aña largu a hiba a hiba oposishon kontra un koalishon kontra un gobièrnu ku ora ku e gobièrnu sinta e ta keda e ta keda mesun kos. Ke men koe ta bai ta koe loko e ta. Ora e ta bai ta ta pantomina di otro mundo e ta. Mi por imagina mi ku ku Wilders mañana nos ke ta prome minister di Hulanda ta sigui riba mesun liña ku Mark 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 Rutte of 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 kiami gai Klaver di GroenLinks ku ta ku ta bira prome minister di Hulanda e ta keda bati e marokano ku e turkonan ku skòp mesko ku ku Wilders. En ta bai tòg. En ta bai. Aki na Kòrsou si nan ta hasié. Pakiko? Pasobra polítika pa ku Kòrsou òf pa ku Antias for di Hulanda no ta wòrdu determiná pa polítika hulandes. E ta wòrdu determiná pa e Nederlandes Carlo, e Nederlandse vertegenwoordiger den sala. Pasobra e te ta bisa nan ta poko makaku pretu, ta tur ta chupadó, tur ta te ta bisa nan. Anto kiko ta pasa ku e partidonan polítiko? Hopi bia e partidonan polítiko na Kòrsou no tin link ku otro partidonan polítiko na Hulanda. Ántes bo ta taña esei. Pasobra antes bo ta ta haña sierto partidonan aki na Kòrsou tin link direktamente ku partidonan polítiko na Hulanda. Pasobra ke ora di deal un kos ta base di partij politiek nan ta deal e. Awor aki no. Awor aki ora ku Knops bini ku ta di CDA òf bini un di GroenLinks òf bini un di PVV e e polítika ta keda mesun kos. Pasobra e polítika ta skalo ta deal e. Esei ta pasando. Nada otro. Ya. Um, ami wak kiko mas mi a skibi aki nanan. Ok. Kòrsou su, su Kòrsou ta konosí pa diferente fundashon, masha hopi NGO's mes, pero den esakinan tin masha hopi wega ta wòrdu hungá ku, entre otro, polítika. Si nos kue resientemente den bou di e gobièrnu aki, promé ku nos a kuminsá m'a menshoná be tin e fundashon Portanan pa Trabou. ku mester laña 50.000 euro pa por a kuminsá e proseso, despues ta e shin piku mil pa pa por a yuda hendenan di Inselair. E dokumentashon ta mustra bo ku nan mester ta atendé ku masa, hendenan ku pèrdè trabou na masa. Un chanchurio total. Mi por splika bo den detayes, un chanchurio total e ta. Kòrsou di nos tur den gobièrnu. Esaki ta un dje hopi kosnan ku a pasa bo di gobièrnu aki ku pueblo no a haña e bèrdat pa mira. Boso den gobièrnu, boso lo saka e bèrdatnan aki ku pueblo a haña mira? Naturalmente no, pasobra ku nan e dòrtamentunan ta. E lokual ku ta pasa den SOW ta hopi sistemanan, komo ta bisa, okultá ku nan ta krea korupshon den SOW. Masha hopi mes. Pasobra manera ta tiene ku nan a duna sèn di mas, otronan ta haña trabou di ocho 9000 lelu pa luna. Kimen ta wega na einan tonga? Pone pakiko? Pasobra e gobièrnu no tin un plan pa ku werkloosheid, e no tin un plan pa ku su hendenan di onderstand, e tin nada. Bo manera ta gewoon nan ta sigui riba e ruta normal di tur dia. Nan no tin nada establesé, nada koordiná pa nan sigui, nan no tine. Ta p'esei bo ta e tipo di problemanan aki. Ok. Mi último pregunta pa yega na e di shete pregunta, Menki. E sektor di enseñansa, boso ta pensa si den algun pon ku algun negosiashon di tuma esaki pasobra enseñansa tin mester un un ya un un kara, un hende, un maneho, tur kos na òrdu, boso ta kompletamente for e òrdu. Kon boso ta pensa despues di elekshon pa ku enseñansa? Kiko boso ta pensa? Komo ta bisa un revishon i renovashon di nos sistema di enseñansa kompleto. Pasobra manera loke nos tin te awor aki ta un un enseñansa di esklushon e ta, no di inklushon. Demasiado hopi mucha ta kai afó pasobra e sistema simplemente no ta traha. I ami no ta kere ku ta bai asina tantu pa papiamentu òf hulandes, pero e ta bai pa e sistema mes. Pa komo ne ta mende ku wak ami ami a bai m'a kaba havo ku mi por konta bon 40 aña pasá, 40 i piko aña pasá. Awor aki tin mesun tres gebounan tin para aifonan. Un ta Peter Stuyvesant, un ta ta bira Alejandro Paula, un ta Radulphus, un ta Mil. Anto tin un par di skol partikulir ken nan a traha pa nan gana plaka. Wak di kasa VBCO tambe tin un hafo VWO. Kimen koi ta imposibel tòg den un komunidat. Kimen di tur aña ta nifiká ku ta dos 3000 mucha so ta selektá pa e tipo di skolnan ei. Ora bo tende gobièrnu papia ta papia bo nos mester laster, nos mester di kosa, nos mester di karpintero. E ta papia bo ku nos mester di sientífiko, nos mester di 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 wetenschapper, nos mester di esaki. No, E ta usa e e esun di mas abou ku tin. Kaba einan ku abo ta mira ta porkaria e gobièrnu ta to. Abo pa mi yu bira un karpinter, bon karpinter ta gana hopi sèn. Bo manera pero pa mi yu bira un karpinter mi ta preferá bira un hòmber ku ta traha un atombòm. Bo manera òf un dòkter ku ta operá kurason di hende. Ta asina mester ta to. Bo manera e gobièrnu aki no, en bes di e bisa bo sigui tende Nos tin ku stimulá nos muchanan pa manda na universidatnan den Karibe. Laga nan bin bira sientífiko, laga nan bin subi riba tereno di ekonomia, management, salubridat públiko. No! E ta bisa nos mester skol di fishi. Fishi pa kiko? Awor ki mi ta sinta traha un stul, si nunka mi bira mi ta traha karpinté. Abi mi ta mi computer traha manera mi tin ku traha to. Wel e pantomina ku e ta? Ki pantomina ta? Ta p'esei lugar ta keda bou to. Ta p'esei makamba mester bin ku koho bin drenta den tur bo departamentonan aki na Kòrsou. Pasobra en bes di bo impulsá bo hendenan pa nan bai mas ayá, bo ta manda nan mas abou. Bo ta puramente un mentalidat isleño, un mentalidat di tene hende abou e ta. Anto nos no ta aseptá e ku e kènsel den e komunidat aki mas. Ok. Menge, nos a yega pregunta number shete asina, mi ta mira si ku bo tin dos minuut ainda, m'a mira un pregunta a subi kinan, mi ta probechá di hasiele. Menki, Menki ta deseá di bira minister, kua kartera e lo deseá? No, mi sa e koe ta partido ta disidí e koe. Tin kos ku ami, ami sigur no ta ambishoná riba dje, ta algu manera finansas, ta un kos ku mi no ta ambishoná riba dje, pasobra mi sa ku un florin ta mas ménos ku ku dos florin, pero mas mi no sa di finansas, bo komprendé? Tambe e konstrukshon finansieronan ku nan ta bin kuné, eigenlijk bo mester di hende ku ègt konosé mundu finansiero, staatshuishoudkundige, eseinan ku bo tin ku laga okupá e Sigur e locual cu ta trata enseñansa einan. E finanzas einan. Finanzas. Otro cartera nan bisa, bo mester hende cu tin conocemento amplio, pero no asina tanto experto. Pero finanzas si ta algo cu bo mester di hende cu bon conocemento financiero pa laga ocupa e e e puesto ei. Sí. Anto di kua si bo ta bisa abo lo aspirá p'e? Kua si bo ta bisa aki nan lo mi por fit den riba dje? Kua stul? BTP por òf BPD por ta? Pa mi mes? Si, pa bo mes. Ta mi tin ku skohe pa mi mes minister president di e pais aki. Mi ta kambia kompleto. Ma komo Mi ta kambia kompletamente. Basta ta mi so ta bira minister president, si no mas hende. Dikon? Ta un minister president bo tin? Ablief? Ta un minister president bo tin? Si, pero hopi bia e minister president ku bo tin sintá awor aki ta mes sinku minister president ta sintá huntu kuné. Pasobra bo ta riba ku so ta minister president. Un dia ta bisa I, un dia ta bisa A, un dia ta bisa B, un dia ta bisa C. Den ta pantomina ta. Un prome minister eigenlijk, un prome minister un ta, un ta, un ta, como ta bisa? E no ta limita su mes solamente na algemene zaken. Un mene, un prome minister por drenta den tur cartera di tur minister. Pasobra ta primas en ta paris e ta, pero e ta primas, bo comprende? Ke men e ta de eerste onder de gelijke. Pero e ta de eerste si, ke men ta nifiká ku e por drenta den tur kartera. Pero e minister president ku bo ta mira sintá na aki, nunka bo no ta tende ta papia algu di onderwijs. Nunka bo ta tende ta papia algu di ekonomia. E ta lag'é pa Steven Martina. Anto Steven Martina tampoko heeft er geen kaas van gegeten di ekonomia. Bo komende nada, nada, nada sa. Nada, nada, nada. Mes mes tantu ku mi sa di ekonomia sa. Bo komende ke men e simplemente nan no ta bai. Bo komende bo mester di hendenan, bo mester di hendenan ku ta ku ta rigi un pais pa bo. Ole no e konan ku nos tin awor ki kereme, e konan ta bai. Menke nos ora a pasa, por cierto, a mester da un joke un ratu, defuntu nos amigo Almir ta tin un nomber pa e actual minister president, kal cosa esun ku sabi escribi den comentario bou nan kiko Almir Godett tabata yama e actual of bisa e actual minister president aki ta. Shonnan tur, nos ora a pasa, Kòrda duna Menki pa mi su punto, hashtag Menki anto e sifra ku bo ke duna Menki, anto e mes ta mir'é despues den e komentarionan. Dado kaso bo a skibi kiko ta feòrdu, kòrda ku Menki ta riba Facebook henter dia ke men e mes ta kontestá bo bèk mas aki ratu riba Facebook. Menki, masha danki mes, anto éksito ku kampaña. Pero pa kere bo ta 21 minuto ku 21 minuto pasa asina? 21 minuto, nos ta na 25 ta bai, e jingle ta 3 minuut, ke men nos a bula un minuut. Sí. Asina ei. Ya, wak, mi ta spera ku hendenan na Hulanda nan ku ta wak nos, a por bisa nan famia na Kòrsou nan aki pa nan vota pa Kòrsou di nos tur, pa nos por amplia e kantidat di representashon ku nos tin na parlamento. Esei ta na promé lugá. Nos ta kere ku nos lo bai dòbel e kantidat di asientonan ku nos tin den parlamento pa motibu ku nos ta haña hopi, hopi, hopi bon resepshon den barionan aki na Kòrsou. Bo komprende? Nos ta trahando hopi duru, nos hendenan ta den bario konstantemente, pues nos ta kere ku pueblo lo duna nos e konfiansa ei pa nos por sigui. Bo komprende? Durante e kuater añanan ku a pasa kinan nos a hiba un oposishon duru den kontra e gobièrnu aki. E kos ei a yega asina leu ku asta ta tin, komo ta bisa, polonan periodístiko aki na Kòrsou ta saka mi parlamentario di aña, pero awor nan tin ku saka nos partido partido di aña ku voto. Bo komprende? Pero en todo caso, oh, danki minister, y laga nos visité un otro ocasión atrobe. Sigur, sigur. Venga, masha danki mes. Shonan tur, mi ta bai sera hopi lie awe, pero prome ku mi sera mi ta bisa bo ku un bes aki. Join nos paso aki a 5 minuut. Kolega Cynthia tin um, bo bos den Den Haag ku Quincy Garillo, anto despues di esei um, nuebor ku ta 4 or aya na Kòrsou, Um, Netty tin di parti di bo lider ku Meester Eric de Vries. Ciao ciao, te mas aki ratu keda ku nos riba bo plataforma Entrevista ku. Ayo.